Аҟәа амҳаџьыраа рыԥшаҳәа ҽнак ҭыԥ-ҭыԥла еихшаны иҟан. Аҭааҩцәа азҿлымҳан ахәыҷтәи арҵагатә шәҟәқәеи рҭыԥқәа, амилаҭтә ҟазара аҭыԥ, акәашареи амузыкеи аспорти рҭыԥқәа. Аха ихадоу ҭыԥны иҟан алитературеи абиблиотекеи рҭыԥ. Ара ицәыргақәҵан Аԥсны Урыстәыла иҭыжьу ашәҟә ҿыцқәа. Зегьы ирыман алшара, иразу ижәытәу алозунг «Ашәҟәы иреиӷьу ҳамҭоуп» ргәаларшәо, ирҭаху ашәҟәқәа рхази рҩызцәеи рзы ралхра. Сара изгеит Руслан Қапба, «Аԥсадгьыл ԥсыс иахоу», ари аилыргақәа знуоуп. Руслан Қапба иеилыргақәа ҳалитература зегьы еснагь ацхыраара ду азнауеит, ҵыргәа дууп. Убри азыҳәаны сара ашкол аҿы аус зуеит, сырҵаҩуп, исыцхраап ҳәа изгеит. Ари даараӡа иус бзиоуп, ас еиԥш ашәҟәқәа ауаа иахьырзыршо. Афестиваль аҿы иҟан иара убас ахәыҷқәа амилаҭ библиотека аусзуҩцәа рнапаҟынтә ҳамҭас изауз раԥхьаӡатәи рышәҟәы. Иааидкыланы афестиваль аҿы ҳамҭас ишан 2000 рҟынӡа ашәҟәқәа. Иахьа ҳара иаҳшоит ирацәаӡаны, хыԥхьаӡарала иугозар, 1430 шәҟәы. Уи аԥсуа бызшәа арҿиара афонд иҳарҭаз, аҭыжьымҭа аҟынтә иҳарҭаз аламҵакәа, урҭгьы рацәоуп. Иара убыс Урыстәылатәи аҭыжьымҭақәа рацәаны иҟоуп урысшәала, урҭгьы шахоит, урҭ 2000 реиҳауп. Убри аҟынтәи ҳара иахьа аноминациақәа рҿы иалаҳкаауа ҳамҭас ираҳҭо шәҟәуп. Амҩасҩы иаҳҭо шәҟәуп. Ус изгәаԥханы аҵараҿы изыхәо аӡәы дҟалар иаҳҭо убригьы ҳамҭаны иаҳҭоит. Лаԥшылатәи аҟазара аҭыԥ аҿы ицәырган Очамчыратәи аҟазара ашкол аҵаҩцәа русумҭақәа. Ааигәа зықәра маҷыз ахәыҷқәа аҭыхраҿы рыҽԥыршәон. Сара исҭахуп иҭысхыр ашәҭқәа. Амилаҭ напҟазара аҭыԥ аҿы иусумҭақәа ӡыригеит Тҟәарчалтәи ашкол аҵаҩы Инал Харчлаа. Ашышра бзиа избоит. Сырҵаҩы хәыҷык сыцхраан, аха сара аџьабаа баны абрахь ацәыргақәҵахь иаазгеит сара сыҟаҵамҭақәа. Хазы аҭыԥ аман иуникалтәу архивтә фотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Нестор Лакоба аԥсуа уапа ахьишәу ауаа ирымбац афотосахьа. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аиҳабы Џьон Смыр иусура хада аҟынтәи хҭацәыхак шааиоулак, дазҿлымҳауп аҭоурыхтә фотосахьақәа реизгара. Уаҭры Ламшьаҵә-иԥа Золотинск ҳәа дыҟан, даара акрызлаз анхаҩыжәлар рыҩнуҵҟа пату змаз, Кьараз аиҿкаараҿы Нестор Лакоба ивагылаз ахаҵа иоуп. Сара сқыҭатәиуп. Абри ахаҵа Нестор Лакоба иԥшәма ԥҳәыс сара иашьас длыман. Иара дыԥсит 1931 шықәсазы Абгархықә. Аџьабацәа рҿы Сариа дрылагылоуп, уи асахьагьы сымоуп, аха иахьа ара ацәыргақәҵаҿ иҟаӡам. Џьон Смыр ихатәы архив аҿы еидикылахьеит 600 фотоҭыхымҭа. Зынӡа иажәхьоу аиҭашьақәыргылара иахижьуеит. «Нарҭаа рхылҵшьҭра» ҳәа захьӡу афотоальбом аҭыжьра азԥхьагәаҭаны ирымоуп арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡырган аԥсуа поетцәа ҿарацәа рҩымҭақәа реизга аӡаӡа арыцқәа. Сынтәа имҩаԥысуа афестиваль иалагӡаны ҳара иӡырҳгоит аҿар реизга шәҟәы. Ари раԥхьаӡа акәны иҟоу коллективтә еизгоуп. Иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа реидкылаҿы аҿар рҩымҭақәа еидызкылоша ацкыра. Убри инадкыланы 12-ҩык авторцәа, 12-ҩык аҿарацәа, апоетцәа аҿарацәа, ара дыҟоуп аиҭагаҩ, абарҭ рышәҟәы иахьа иӡырҳгоит. Амузеи аҭыԥ аҿы ицәыргақәҵоуп Алада Ешыратәи амузеи аекспонатқәа. Ихадоу аҭыԥ ааннакылоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку аекспозициа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.